Club Junta, building better Africa. Akatunda na manda kuzatulukiranso pa radio. Ndikulandireni kwina kulikonse kumene muli. Tendeli mozi musandisiye ndekha. Muli ndine wa DJ Rod Nemunyanani, mphunzitsi wa ma DJ. Nkumatero kuti Mr. Malawi. Muli bwanje ku Blantyre ku Lilongwe ku Mdzudzu ndopaseni nsomoni. Ndima kunyadirani kwina kulikonse kumene muli. Timapanga za ndalifu kuti aziwike nkutchuka, adatchuka nkhani za ndale. Ndeti mabwera pano ndikumakambabe nkhani za ndalezo. Ena ndikumafunsa, ndikumanena kuti boma latulusa mtengo wa chimanga kuti adimaki kuyenera kuti igule pamenepa 45,000. Alimi ena nkumadandaula, ndikumayankhula kuti ya chimanga chichi chinayenera chitakwera pamenepa. Mwina tizigulisako 50,000, mwina tizigulisako 55,000. Koma poti boma la TPP limaganizira munthu wakumuzi, munthu amene amapeza movutikira. Ndiye boma la TPP limayang'ana munthu ameneyo. Ndiye ife amunyanane sitinganene kuti boma lalakwisa yayi. Koma ndi pempho lathu ife amunyanane kuti atiganizirenso pa nkhani ya federeza. Pamene mukunganizira munthu wakumuzi amene amapeza movutikira, munkumbukirenso pa nkhani ya federeza. Chifukwa federeza pano ndi 200,000, mashopu ena 180,000. Ndiye kuti agulise mbewu yake akagule makamaka federeza. Aunonga chimanga chochuluka kwambiri. Ndimafuna ndiuze amene akuyendesa boma lero achipani chimene cha TPP. Ine Nemunyanani Road, ine tiyendeli mozi musandisiye ndekha bwanji tiyambe ndi kuimba kwa Nyamatawo yakuti ndale ni nkhondo kwambiri kumpoto ndo pa ceremony. Ndale ni nkhondo kwambiri. Musazana mizidwe ndale ndi nkhondo. Ndipo andale amakhala ngati anthu amene amakwera malichero usiku. Makamaka atchule kuti afiti. Ndipo akamapanga zawo amakhala ngati anthuwo akuwuzana zochita. Mmene amawuzirirana afiti akamakwera malichero. Akulilayo ndindaniko wajimisozi situluka. Ndipo ndale akamamangana ife ndikumaikepo mulomo tikungoona kuvutika. Ndikuona andale akumangana koma ife tikungoona kuvutika. Andale wandi afiti achita kuziwana. Tiye ndithamangise ana apite ku skulu akaphunzire kuti azakhale andale akuba. Chifukwa pano kundale tinene chilungamo pano kuti kundale kulibe wabwino. Kundale kulibeko munthu wabwino. Onse wa andale wandi afiti awawa. Akuti amunyanane mukuyankhula chonchi bwanji. Ndimafuna ndichenjeze amene akuyendesa boma lero kuti anzanu anatuluka mboma nkhani ya chikhalidwe chake ngati chimenechi. Pakumveka kuti maparasteto a boma pamene boma linalengeza kunena kuti sitilembaso ntchito chifukwa ndalama boma lilibe. Lero loti kafufuza maparasteto a boma, ma CEO akumatengedwa ku chipani chimene cha TPP. Ndiyene ndimafuna ndinene pano kunena kuti munayimika wanthu kunena kuti simulemba ntchito. Lero kukumveka manong'onong'o onena kuti ino andale amene muli a chipani cha TPP mukutenga abale anu ndikumalemba ntchito, ndikumapasa maparasteto aboma ntchito
kodi mphamvu zolembera ntchito mwazitenga kuti? Munthu ujayo wakuikwendeni uja amene adamaliza skulu yake, amene uja mwamuyimika mwamuuza kuti boma pano pasiri kulemba ntchito, pamene inuyo mwangolowa mboma mukumene koma abale anu andalewo mwayika kale m'mipando. Ndiyene paja munyanane inetu ndimangogadabula. Sitikasekerere zinthu zopusa zimene munthu ina akakuvutika wamaliza skulu yake bwinobwino akulephera kuti alembedwe ntchito, koma m'bale wace wa munthu wa ndale lero watengedwa nkulembedwa ntchito. Tefe tikakhale pano tizikasekerera. Lero ndikumva chilima chita kupopholedwa ngati zilizoona. Tapita ni kunzimba uku mukaone kuli anyamata ophunzira kumene kuli asikana ophunzira kunzimba, koma lero akulephera kuti alembedwe ntchito. Tapita ninuyo mukaone ku Kasungu kuli anyamata ophunzira bwino kwambiri. Mupite ku Nkhatambe mukaone anyamata amene ali nawo maphunziro aphunzira bwino kwambiri skulu, koma akulephera kuti alembedwe ntchito. Apakidwa mgodo pakamwa apa. Ndikuwuzidwa kunena kuti yayi pano pa boma siri kulemba ntchito, koma amene akunenedwa kuti ati yeye ni nduna akapezeka kuti akulowesa mbomamo anthu ochuluka kwambiri. Pakumveka manong'onong'o nena kuti maparasteto aboma akuluakulu ake akutenga amene anagwa pandale. Achipani cha DPP akutenga anyamata amene anagwa pandale, kanagwa kansala, kanagwa MP, amene akuatenga nkumalemba nkumakhala ma CEO. Ndiyeni mafuna ndikambe pano ndinene pano ine munyanane kunena kuti ntchitidwe umene mukuchita inu a DPP si wabwino yayi. Kuna kuti tilembe ntchito tisayang'ane kuti uyu ndi mchewa yayi, tisayang'ane kuti uyu ndi mulomwe yayi, tisayang'ane kuti uyu ndi msena yayi, tisayang'ane pofuna kulemba ntchito maparasteto aboma, tisalembe chifukwa chonena kuti uyu anathandizira chipani yayi, koma tilembe anthu molingana ndi mapepala awo. Ndi chifukwa chake dziko la Malawi likulephera kuti litukuke, likulephera kuti dziko la Malawi lipite pasogolo anthu atukuke, chifukwa mukamulemba munthu wakumpoto ntchito muziwe kunena kuti akamatukuka azitukuka ndi dera lakwawo lomwe. Mukamulemba munthu wakuikwendeni ntchito wakumtenga utuwa uku, mukamulemba ntchito munthu wakumzuzu, munthu amene uja akamatukuka azitukuka iye ndi abale ake pamodzi ndi kwawo kukuzitukuka. Koma mukalembana pa chibale inuyo amene mukutchedwa kuti ndinu nduna kapena ndinu MP, mukalembana pa chibale muzingokhala kunena kuti inu nokha ndi amene muti muzitukuka, inu nokha ndi amene muti muzitukuka. Tiye tilembane ntchito posayang'anirana kuti uyu ndi wachipani cha mtundu wanji. Mukutenga ziwanthu zosaphunzira, ziwanthu zoti zilibe mapepala ndi kumazipitisa m'maparasteto aboma. Ndikumakhala akuluakulu m'maparasteto. Ndimafuna nene pano kuti ntchitidwe umene uziko lathu silingapite pasogolo yayi. Ntchitidwe umene uziko lathu silingapite pasogolo. Mukuona MCP imene anayendesera bomali chifukwa cha mtima wa usiru ngati umene mukuchita inu achipani cha DPP. Ndikumatenga abale anu ndikumapasa m'maparasteto abomamo. Ndi zimene nkumakatenga anthu akukasiya okhaokha ndikumalemba ntchito, kapena kumakatenga anthu aku Assemblies of God ndikumalemba ntchito. Ndi chifukwa chake mukuona ziko limapita pansi. Ndikumatenga zizukulu zanu nkumazipasa ntchito. Ndi chifukwa chake maona anthu akukagula fertilizer ku bushari. Mtima ngati umenewo. Ndiyene munyanane ndabwera pano kuzakamba ndikunena pano ndi achipani cha DPP amene akuyendesa lero DPP kunena kuti musamapange zinthu zimene anzanu atulusiridwa mboma yayi. Mukadakhala nazo nzeru mukadakhoza kuganiza kunena kuti tisapange zimene achakwera ndi boma lawo amachita. Kuyitanisa anyamata onse mulilongwe ndi kumakagayira mahewu. Mchitidwe ngati umene uja ino mukadatengapo phunziro. Utere apa iya koma walembedwa ntchito ndi m'bale wa bwana. Utero apa iya walembedwa ntchito ndi m'bale wa bwana. Utero apa iya koma chibwezi chawo cha bwana. Sikuti tuti kukudererani yayi. Abwezi lanu mwalembe ntchito, abale anu mwalembe ntchito, koma mukamalemba ntchitozo muzizo kunena kuti kuli munthu wina wake amene akuvutika kunkhota-kota, amene uja mumpange zoti mumulembe ntchito. Mukamamulemba ntchito m'bale wanu muoneseseso kunena kuti
Kurumpi kuli munthu wina ake amene akusowa ntchito pano pa ndikuyankhula pano. Kuli wina wake kurumpi ali ndi pepala yake ikungovundira nyumba. Wayesesa munthu kulowa m'maparastatal kuti apeze ntchito, koma chifukwa chonena kuti alibe m'bale wake kundaleku. Koma inuyo ndi zidzukulu zimene ni mbewa zimene zakwanu. Moyo unosupanganika koma mwina dinali ngozi. Moyo unosupanganika mulire nafe limodzi bwa. Ndi chifukwa chake mukuwaona ndale wakabasamangana ya. Ndi chifukwa chake mukuwaona ndale akabasamangana. Ndiyeni mafuna ndikuuzeni nonse amene muli ophunzira kunena kuti apapa tuzaziwikiratu kunena kuti kukhala wa ndale kukhala wakuba iweyo sungamangidwe ya, koma kukhala onena kuti iweyo kungoyendesa nawo mwina ka department kena kake kaboma kuzapezeka kunena kuti pamenepo kungosokonekera mpaka na kundende moyo wako wonse. Anthu ambiri amene ali ndendemu ndi anthu onena zoti ndi michira koma makoso ene osamangidwa ya. Nanga chomutulusira chithyola banda kundende chomutulusira ndi chani mpaka na kumpasa bero akuti pano papano akutuluka kupita kunja maiko akunja kuna media. Akupita kuna media munthu wakuba ngati amene ichithyola banda imu kumutulusa koma ni munthu wakuba. Ndikumanena kuti yaya amene impase ni passport yake anyamuka apite kunja, akapita kunja ku passport yake izabwera. Ndikanakhala ngati ndine munyanane eneyo ndalakwira boma mukananena yakuti apite kunja uyuyu. Inu akuboma inu ndikuuze ni chilungamo inu ndi afisi kwa basi. Inu ndi afisi kwa basi amene mukuendesa boma lerolo. Inu nonse so amene muli kujudu ndinu afisi kuopya. Ndimafuna ndikuuze nonse amene mmaweruza milandu kaya ndinu maloya majaji ndinu afisi. Chifukwa ndikanakhala ineyo munyanane kuti ndine amene ndalakwa munyanane ineyo. Simukana ndiloleza kuti apitenga passport yako pita maiko akunja ndiye passport yako uzabwerese kuno ndipo tizakupasa bero nthawi yake omweyo. Inu ndi afisi kwa basi mboma. Inu anthu ophunzira inu ndinu afisi kwa basi mukutipezerera mu Malawi muno kwa basi. Munthu mwamugwira pa mulandu wakuba lero mukumuza kuti ayambe kai waenda ulendo wake. Inu ndi afisi kwa basi. Inu anthu ophunzira inu ndinu afisi inu. Inu mwaononga dziko la Malawi inu. Mwaononga dziko la Malawi inu. Inu anthu ophunzira ndinu afisi inuyo. Ngati zilizona ndali ndikono komalekana fufuze anthu tidziwe chilunga mangidwe ndali ndikono. Ndimafuna ndikuuze na Malawi nonse kunena kuti anthu ophunzira ndi zisiru za wanthu ndi amene aononga dziko la Malawi. Ifeyo anthu ovutika ifeyo ndife anthu abwino kwa basi. Mukangane ndende mwathu mukapeza kuti ndende zathu za ifeyo mwazaza amphawi anthu oti alibe kanthu. Koma amene ali ndi nyumba yabwino, amene ali ndi galimoto, amene ali ndi makobiri kundende kuja siku awo. Afisi awawa ndi amene aononga ziko ozitcho ama diploma awa. Ozitcho anthu ophunzira amene ali ndi madigiri wa afisi amene wationongera ziko. Ziko lapansi ngati laonongeka ononga ndi anthu acha amene onena kuti anapita ku sukulu mbuli za wanthu. Zopita ku sukulu koma zongokhala mbuli zokonderana zokhazoka. Ndimafuna nditero choncho ene munyanane pano pa radio lomwe tendeli mozi musandisiye ndekha kuti maloto sangamba ndipangeso choncho bwanji. Mukamva kuti wandale wa MCP wamangidwa Malawi musamayimbire m'manja. Mukamva kuti nduna yaba musamayimbire m'manja. Muzizo kuti anthu ophunzira ndi afisi. Muzizo kuti anthu ophunzira ndi afiti amene aononga dziko lathu la Malawi. Ndipo ndiye anthu akubawa osati masewera ya. Chifukwa akuziwa kuti olonta boma lobwera siringani mange. Ndi chifukwa chake mukuona anthu ochuluka kwambiri munthu ali ni milandu to. Nzimayi uja watuluka muno uja khumbize uja.
ndiye mukamva zonena kuti wakuti wamangidwa koma munthu yo wa ndale musamayimbire mmanja kuti apa amene pandiyeza chita bwino awamanga ya muzingozowa kuti akungobisana manga akungofuna cholenga choti nawonso abe akabazikirana kumbuyo. Tisaname famunyanane zikutizunguza mutu kwa basi. Tikamayang'ana anthu andale zikutizunguza mutu kwa basi. Kuti kodi afiti watikananziwa tikanakambira kuti inuyo mukhale pampano. Ngakhale afiti ena ali kunja kwa boma amene akufunaso mpando wa president wa. Tisakhulupirire nawonso ndi afiti olatakhala kuti ati abwera kuti afunaso ayime pamenepa. Sikuti azamanga munthu iya. Zina langa ndine Rodi ne Munyanane. Ndimafuna nditazuzulako munthu wina wake amene akumalemba nkhani za ine pa Facebook, kumalemba nkhani za inenso pa YouTube, kumalemba nkhani za ine. Ndimafuna ndinene chonchi. Ine sindinadyepo ndalama kuchokera ku chipani cha DPP. Pali fisi wina wache kanyimbi wina wake walemba nkhani kunena kuti Munyanane akuzuzula chipani cha DPP. Amadya ndalama ku chipani cha DPP. Ndine mafuna ndikuzuzule iwe amene ukulemba nkhani zako. Ndikuziwa kuti wimvera imeneyi. Ndidazuzulapo mbuyo mukunena kuti kumveka manong'onong'o nena kuti Professor Arthur Peter Mutharika akufuna atule pansi udindo. Koma kuli andale ena ake akumuza kuti iya ibwana musatule pansi udindo. Ndiye munthu wina walemba pa Facebook, fisi ameneyo walemba pa Facebook kuti ngati Munyanane amazuzula DPP koma amadya konko akati wadi amadya za ndale. Ndimafuna ndikuuze fisi iwe. Ine sinadyepo ndalama zochokera ku chipani cha DPP. Ndipo a DPP ndi mboni. Ine sindinadyepo ndalama ukafuna kulemba nkhani zako. Ndikunena tu ndiwe fisi amene walemba nkhani ya ine pa Facebook. Ndikunena ndiwe amene walemba nkhani ya ine kumaifalisa ma social media. Kunena kuti iwe ndi fisi kwambiri. Ine sinalandire tu ndalama kuchokera ku chipani cha DPP. Ndipo palibe amene anandipasapo ine ndalama kuchokera ku chipani cha DPP. Onse amene ali ku chipani cha DPP ngati ndikuyankhula pano zonama abwerepo era atsutse. Ineyo ngatuma ndimva ndimango yankhula za DPP ndimango chikonda chipanicho. Koma sinalandirepo ndalama kuchokera ku chipani cha DPP. Iwe ndi fisi kwambiri. Ukasowa nkhani zolemba uzipita uzikalemba nkhani za amayi ako ndi abambo ako. Ndimafuna ndikuuze zimenezo iweyo. Sindifuno tapange regret pachikone mabubaso Popeso kandi konda zini Ndikukumbuse jawonadi so tima suhiwala Ndikukumbuse jawonadi so tima suhiwala Usaiware baja muntima muri betiriti Usaiware baja muntima muri betiriti Nthawi zonse zabwera pano ndikuzuzula ngati ndikuona kuti ziko langa andale akulitengera kumtoso. Ndizabwera pano ndikuzuzula. Ndiyeni makamba pano kunena kuti inu achipani cha DPP musalembe ntchito abale anu okhaokhaya. Chifukwa chonena kuti inu muli pamenepo ndiye muzikatenga anthu oti anagwa pa UMP, anagwa pa ukhansala ndi kumalemba ntchito maparasteto aboma. Lembani ntchito malingana ndi munthu yochipepala chake. Mulembe ntchito malingana ndi munthu yokuti akuthandizeni kuyendesa dzikoli. Dzikoli sili kupita pasogolo chifukwa chonena kuti mukumalembana pa chibale, mukumalembana anthu oziwana, mukumalembana chifukwa chonena kuti wina ake anakuthandizani pa ndale. Ndimafuna ndikuuzeni kuti lembani malingana ndi kunena kuti munthu uyu wayenera. Mukayang'ana pepala yake muzikhoza kuyenera kuti ni ntchito yake zikufanana. Ndimafuna tu ndikambe pano zimenezi. Madera mumuli anthu ambiri akuchuluka kwambiri amene akusowa ntchito. Muli anyamata ndi atsikana amene aphunzira ntchito koma akusowa kuti alembedwe ntchito. Ndiye ndimafuna ndikuuzeni kuti musalembe wanthu chifukwa chonena kuti kwanu kuja kuli abwanta asaonena kuti sanapiteso kusukulu komwe.
Ibi vijitika vivikalanga jini malota. Ibi vijitika vivikalanga. Jenti kapanga chinthu tizipanga zinthu zonena kuti tisamabwereze choka choya Malota. Muli bwanja Master Kamasho ndikupaseni moni. Afanuelo Mzende ndikupaseni nsomoni muli bwanji. Awini kwa maunde ndikupaseni nsomoni muli bwanji. Aganizani chikaonda inuso ndikupaseni moni muli bwanji. Chikondi Majiga Blaza muli bwanji. Ndikupaseni nsomoni so Blaza Yohane Pongwe muli bwanji. Mr. Flama muli bwanji. Jonathan Namiwa Blaza muli bwanji. Adimini Wayne Christopher muli bwanji. Ndipereke nsomoni so Christopher Yohane kuchokeranso ku Mufulo North. Mundi pasaso mmoni Nyamata uja wa ku Mozambique. Amene timamutchula kuti Louis. Mundi pasire moni kwa Nyamata amene Louis. Nyamata wa ku Mozambique amene timathamangisa naye masupana pa glaja yathu. Blessings malingamo ya muli bwanji ndo paseni moni. Yusufu ndo paseni moni abwana. Nosa amene muli maadimini pa radio lomwe ndikupaseni moni. Komanso nosa amene masatira radio lomwe ndikupaseni somoni. Nosa amene mapezekanso pa radio lomwe group ndikupaseni moni. Bwanji tisiyane pamene pamnali ndina wa DJ Rodi na Munyanani. Ndinangobwera ndi imene ndicholinga chonena kuti ndikufuna wina aliyense titukukire limodzi. Wakumpoto atukuke, wachigawo chapakati atukuke, wachigawo chakumwera atukuke, kaya ndi Muyawa atukuke, kaya ndi Mulomwe atukuke, kaya ndi Mchewa atukuke, kaya nayenso ndi wakuchanuko amati kumusuku cha kunsanje uko amene ali nana nayenso atukuke. Osaiwala abale anga wonse chigawo chakumpoto uko ino atumbuka wonse nawonso atukuke. Nawonso ziko lya amayi awo adalitungira madzi. Tonsefe ziko lya amayi athu adalitungira madzi. Lisakhale ziko lonena kuti ngati achipani cha DPP alowa akhale kunena kuti achipani cha DPP ndi amene angatukuke munyengo imeneyo iyayi. Isakhale nthawi yonena kuti ngati achakwera ali president ndiye kuti mtundu wonse wakwa achakwera ndi umene utukuke mu nthawi imeneyo iyayi. Si zimene ife tikufuna muno Malawi ya. Tikufuna tonsefe tizitukukira limodzi. Munali ndine wa DJ Rodi na Munyanane. Bwanji tisiyane pamene pakoma ndithokoze kwambiri Mr. Nkulukuta Moyo. Ali ndi maganizo abwino kwambiri Professor Arthur Peter Muthalika ofuna kuti ziko la Malawi aliyense atukuke. Koma kuli afisi kuchipani cha DPP amene akukhomerera mitundu ina, amene akukhomerera mtundu wina ndi kumangolembana ntchito pa chibale basi. Chifukwa choti iyeyo amachokera mtundu wakwawo ndi akufuna ikhayo basi atukuke. Ine siningasekerere zimenezo yayi. Ndimafuna maganizo amene ali ndi Professor Arthur Peter Muthalika, Mr. Nkulukuta Moyo, kuti wina aliyense alembedwe ntchito, wina aliyense akhale pa malo pake, wina aliyense atukuke. No matter kuti ndochokera chigawo chiti, no matter kuti ndochokera mtundu uti, koma tonsefe tizitukukira limodzi. Ndapita twine Munyanane ndapita. Osaiware baja muntima muri betiriti. Osaiware baja muntima muri betiriti.